فباي الاء ربكما تكذبان ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha fa inna kullam muhdatsatin bida bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar muslimin jemaah jumat rahimani wa rahimakumullah sebuah ayat yang sangat agung perintah Allah subhanahu wa taala kepada nabinya dan pasti menjadi perintah untuk umatnya pedoman di dalam kehidupan di dalamnya nikmat yang teragung dan padanya keselamatan di dunia dan di akhirat Allah Subhanahu wa taala berfirman fa alam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidambik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu ya mutaqallabakum wa mathwakum ketahuilah wahai nabi Muhammad bahwa sesungguhnya Allah tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Dia dan hendaknya engkau terus-menerus beristighfar terhadap dosa-dosamu dan juga terhadap kaum mukminin dan kaum mukminat sesungguhnya Allah Maha mengetahui Allah Maha mengetahui pergerakan kalian dan maha mengetahui kesudahan rumah pertinggap tempat persinggahan kalian atau tempat kalian akan berada di mana. Kau muslimin jemaah jumat rahimani wa rahimakumullah. Pada ayat ini terdapat usulun muhimmah dari pokok-pokok yang sangat penting dan pedoman-pedoman kehidupan yang sangat besar. Di dalamnya Allah Subhanahu wa taala memerintah kepada nabinya untuk selalu mempelajari la ilaha illallah. Fa'lam Fa ilmuilah. Pelajarilah bahwa sesungguhnya tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah nikmat yang terbesar. Karena itu kata Sufyan Ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala ma'an Allahu ala, Ma ala abdin al ibadi ni'matan a'azama min an arrafahum la ilaha illallah. Tidak ada sebuah nikmat yang Allah nugerahkan kepada seorang hamba dari hamba-hambanya yang lebih besar daripada mereka diajari diberi ilmu tentang la ilaha illallah. Dan diriwayatkan oleh Imam At-Tabari dari Mujahid dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tentang ayat wasbaga wa alaikum ni'amahu zahirata wa batina. Dan Allah menuangkan atas kalian nikmat nikmatnya melimpahkan atas kalian anugerah-anugerahnya yang zahir maupun yang batin kata Ibnu Abbas dan Mujahid yaitu la ilaha illallah. Nikmat itu adalah la ilaha illallah. Itu nikmat yang zahir dan nikmat yang batin. Karena dengan la ilaha illallah itu adalah keselamatan seseorang di dunia dan di akhirat. Dengan la ilaha illallah itulah keteguhannya di dunia di sakaratul maut di alam kubur dan tatkala dia menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yuthabbitu Allahu amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah menuguhkan orang-orang yang beriman di kehidupan dunia dan di kehidupan akhirat dengan al qawlu tsabit. Datang di dalam tafsirnya di banyak di kebanyakan ahli tafsir yaitu dengan ucapan la ilaha illallah. Dan itulah akar kehidupan yang sangat kuat disebut dengan al-urwatul wuthqa yang juga merupakan pohon kehidupan akarnya sangat kuat ke bumi dan batangnya menjulang ke langit memberi berbagai manfaat dan kebaikan alam tara kaifadaraballahu mathalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi far fis tu'ti ukulaha kullahinim bi'idni rabbiha. Tidakkah engkau melihat bagaimana Allah membuat perumpamaan kalimat yang baik, yaitu kalimat la ilaha illallah, bagikan sebuah pokok, pohon yang baik. Akarnya kuat ke bumi, batangnya menjulang ke langit. Dia memberi dari bubuahannya di segala keadaan. Pohon yang sangat menakjubkan. Tidak ada yang semisal dengannya. Karena pohon-pohon yang biasa kita lihat, setiap pohon hanya mengeluarkan sebuah buah saja. Tapi ini pohon mengeluarkan berbagai buah. Dari segala yang diinginkan. Dan biasanya pepohonan itu berbuah ada musim-musimnya. Tapi ini pohon yang selalu berbuah pada segala keadaan. Dan itulah la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah itu adalah kalimat keselamatan seorang hamba di dunia dan di akhirat. Apabila dia mengenal dari mana la ilaha illallah, maka itu adalah sebab dia masuk ke dalam sorga. Mamata wahwaya alamu anhu la ilaha illallah dakhal al jannah. Siapa yang mati dan dia tahu bahwa Allah la ilaha illallah dia akan masuk sorga. Demikian dalam hadis Uthman bin Affan di riwayat Muslim dan di dalam riwayat Bukhari dan Muslim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man qala la ilaha illallah ya bataqi bidzalika wajah Allah dakhal al jannah siapa yang berucap la ilaha illallah yang mencari wajah Allah dengan hal itu maka dia akan masuk ke dalam surga dan kepada Abu Hurairah Rasulullah berkata kepadanya man lakita siapa yang kau jumpai wa huwa yashadu. Allah ilaha illallah wa anni rasulullah mustaikinan biha kalbu pabashirku bil jannah siapa yang kau jumpai dalam keadaan dia mengetahui dia bersyahadat la ilaha illallah bahwa tidak ada yang berhak di kecuali Allah dan saya adalah Nabi Muhammad Rasulullah dalam keadaan hatinya yakin dengan la ilaha illallah itu maka beri kabar gembira dengan sorga. Dan banyak lagi dari keutamaan La ilaha illallah tersebut. Karena itu mempelajarinya, selalu memahaminya, itu adalah dari pokok kehidupan. Karena itu Allah perintahkan kepada Nabi-Nya, Fa'alam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah bahwa tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali dia. Ilmui. Terus menerus Engkau mempelajarinya, mentadaburinya, merenunginya, mengamalkannya di dalam kehidupanmu. Maka dia adalah kalimat yang sangat agung. Dan pada ayat ini faalam annahu la ilaha illallah wastaghfir li Terdapat keutamaan ilmu karena ilmu itu didahulukan, selalu terdepan. Karena itu Imam Al-Bukhari memberi judul bab di dalam sahihnya Babul ilm, qabilal qawli wal amal. Bab tentang keutamaan ilmu sebelum berucap dan beramal. Lalu beliau membawakan ayat ini. Fa'alam annahu la ilaha illallah wa astaghfir li dambik. Ketahuilah bahawa tidak ada yang berhak diibadahi kecuali Allah. Kemudian memohon ampunlah engkau terhadap dosa-dosamu. Tapi perlu diketahui bahawa la ilaha illallah itu ada maknanya. La ilaha illallah terkandung di dalamnya dua rukun. Rukun yang pertama adalah nafiu, penafian bahawa kita berlepas diri dari segala yang diibadahi kecuali hanya kepada Allah. La ilaha artinya la ma'buda ma bihaqqin illallah, tidak ada sembahan yang berhak diibadahi kecuali Allah. Itu penafsiran La ilaha illallah dengan la ma'budah ma bihaqkin illallah datang dari para as-salaf dan disepakati akan maknanya. Disebutkan penafsirannya oleh Ibnu Jarir, At-Tabari, Ibnu Atiyah dan selainnya dari para ulama ahli tafsir. Bahawa tidak ada yang berhak diibadahi kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Maka rukun yang pertama penafian. Nafikan segala yang diibadahi kecuali hanya kepada Allah. Dan yang kedua al-ithbat. Penetapan bahawa ibadah itu hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Apa saja yang diibadahi selain daripada Allah. Maka itu adalah penghambaan kepada hal yang batil. Dan suatu kebatilan. Dalika bi'anna allaha huwal haqq. Wannama yada'una min dunihi huwal batil. Hal tersebut kerana Allah. Dialah yang maha benar. Dan apa yang diibadahi selain daripada Allah. Itu adalah kebatilan. Kemudian la ilaha illallah ini adalah kunci syurga. Tetapi kata Wahab bin Munabbih rahimahullahu taala, tidak ada sebuah kunci pun kecuali kunci itu ada gigi-giginya dan gigi-gigi dari kunci-kunci ini itulah makna. Itulah syarat-syarat dari la ilaha illallah. disebutkan oleh para ulama delapan syarat ilmun yakinun waikhlasun wa ikhlasun wa sidqu kama mahabbatin wa kiyadin wal qubul laha wa zira thaminuha al kufran min kabima siwa al ilahi min al asyai qad uliha yang pertama adalah engkau mengilmui tentang makna la ilaha illallah Tidak boleh jahil terhadap kandungannya kemudian yang kedua dari syarat la ilaha illallah kau yakin terhadap kandungannya tidak boleh ada keraguan kemudian yang ketiga engkau ikhlas mengucapkannya bukan karena ria tidak ada kesyirikan kemudian yang keempat engkau jujur tulus di dalam mengucapkan la ilaha illallah beramal dengannya tidak ada kedustaan kemudian yang kelima engkau mencintai kalimat la ilaha illallah tidak ada kebencian sedikit pun terhadapnya terhadap maknanya terhadap siapa yang mengucapkannya kemudian yang keenam engkau selalu terikat dengan la ilaha illallah tersebut kemudian yang ketujuh engkau selalu menerima dari la ilaha illallah tersebut tidak pernah engkau menolaknya. Dan yang kedelapan, engkau kufur kepada segala yang dibadahi selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian di dalam ayat yang agung ini, Allah perintah kepada Nabi-Nya, وَاسْتَغْفِرْ لِدَمْبِكْ Dan mohon ampunlah terhadap dosa-dosamu. Diperintah untuk berilmu sebelum berucap dan beramal. Ketika disebutkan dari amalan, disebutkan pokok amalan yang teragung, yaitu selalu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah syah dari beliau berbagai bentuk istighfar. Dan kadang beliau duduk di sebuah majlis beliau beristighfar, Allahumma gfirli wa tubu ilayya innaka anta tawwabur rahim. Beliau ucapkan seratus kali. Dan kadang beliau berkata, innahu layughunu layughanu ala qalbi fa wa atubu ilayhi mi'ata marrah. Kadang lewat di dalam hatiku sesuatu maka saya beristighfar dan bertobat kepada Allah seratus kali. Di sebagian riwayat beliau beristighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala dalam sehari tujuh puluh kali. Berbagai bentuk istighfar dan itu adalah syariat yang Allah subhanahu wa ta'ala turunkan kepada para nabi dan para rasul. Kepada Nabi Nuh, Nabi Nuh alaihi salam berkata kepada kaumnya, "Fakultus tagfiru rabbakum innahu, innahu kan ghaffara." يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل Jannati, جنات ويجعل dan saya berkata kepada kaumku beristighfarlah kalian kepada Allah sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun kalau kalian selalu beristighfar maka akan turun dari langit itu akan turun dari langit itu hujan yang berlimpah ruah dan kalian akan dilampangkan pada harta, pada anak-anak kalian. Dan Allah akan memperjalankan untuk kalian sungai-sungai dan mengalirkan untuk kalian kebun-kebun kalian. Dan Nabi Hud berkata kepada kaumnya, Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Istighfarlah kalian kepada Rabb kalian, kemudian bertobatlah kalian kepadanya, Yursilis sama'a alaikum midarara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Pasti Allah akan turunkan dari langit hujan yang berlimpah ruah dan kalian akan ditambah kekuatan di samping dari kekuatan yang telah kalian miliki. Maka istighfar adalah simbol seorang muslim di dalam kehidupannya selalu bertobat memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala memperbaiki dari amalan-amalannya dia selalu introspeksi terhadap segala makna dari kehidupannya. Apa yang telah berlalu, dia pikirkan sesuatu yang luput darinya. Hal yang harus dia perbaiki, apa yang sedang berjalan. Dia bersungguh-sungguh agar supaya memperbaiki dari amalan-amalannya. Dan apa yang akan datang di dalam hatinya terdapat dari kerinduan kepada negeri akhirat. Watilkat tilkat darul akhiratu لِلَّذِينَ لَا la yuridu nuluwan fil وَلَا wa la fasada wal akibatu lil muttaqin itulah kehidupan akhirat kami jadikan bagi orang-orang yang tidak menghendaki ketinggian di atas muka bumi dan tidak menghendaki kerusakan dan akibat kesudahan yang terbaik itu adalah untuk orang-orang yang bertakwa aku ulumaismaun barakallahu li wa lakum fil kitab wa sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bimafi minal ayati wal hikmah وتقبل الله مني ومنكم تلاوتهما إنه هو السميع العليم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Adda'i ila ridwanih Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanih Amma ba'd Kau muslimin jemaah jumat rahimani wa rahimakumullah Dari keutamaan umat ini Umat yang diberi berbagai kebaikan di dunia dan di akhirat Dan diantara kebaikan mereka Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling ingin kebaikan untuk umatnya. Karena itu beliau diperintah untuk memohonkan ampun bagi kaum mukminin dan mukminat, walil mukminin wal mukminat, wastaghfir lidzambika walil mukminin wal mukminat. Dan mohon ampunlah terhadap dosa-dosamu dan juga terhadap dosa-dosa kaum mukminin dan mukminat. Tapi ingat syaratnya. Yang mendapat ampunan, permohonan ampun dari Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah itu adalah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan di akhir ayat Allah mengingatkan wallahu ya'lamu ya mutaqallabakum wa mathwakum sungguhnya Allah Subhanahu wa taala tahu bagaimana pergerakan kalian perpindahan kalian dan Allah Subhanahu wa taala Maha tahu di mana tempat tinggal kalian kata Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui amalan-amalan kalian di dunia dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui di mana tempat tinggal kalian di akhirat. Dan kata sebagian ahli tafsir Allah mengetahui apa yang akan kalian alami di alam kubur dan apa yang kalian dapatkan apa yang Allah Maha mengetahui amalan kalian di dunia dan apa yang kalian dapatkan di alam kubur. Dan dari mana ayat ini terdapat peringatan-peringatan kepada kita semua agar supaya kita selalu memperbaiki amalan karena setiap amalan ini akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala dan ada perhitungannya man amila salihan fali nafsi, wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid barang siapa yang beramal salih maka itu untuk kebaikannya sendiri dan barang siapa yang berbuat jelek dia sendiri yang akan menanggungnya dan rabbmu tidak pernah mendzalimi siapapun dan juga terdapat di dalam ayat bahawa seseorang hendaknya selalu mengingat akan kehidupan akhiratnya dan mempersiapkan bekal untuk kesudahan terakhirnya tempat tinggal abadinya dan itulah seorang hamba di dalam kehidupan ini bagaimana dia berilmu tentang tauhid memahami dari mana la ilaha illallah giat di dalam mempelajari agama kemudian beramal dengannya dan selalu memiliki dari amalan-amalan yang dia menutup kehidupannya dengan hal yang baik, hal yang dengannya dia selalu berislam kepada Allah Subhanahu wa taala dan dengannya dia selalu di atas keimanan. Wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin Allah berfirman kepada nabinya, beribadahlah engkau kepada Rabbmu sampai kematian mendatangimu. Dan Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kalian kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan jangan sekali-sekali kalian meninggal kecuali sebagai seorang muslim. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengukuhkan kita semua di atas ucapan la ilaha illallah dan menganugerahkan kepada kita semua ilmu yang bermanfaat dan amalan yang saleh dan kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala dihindarkan dari ilmu yang tidak bermanfaat, dari hati yang tidak khusyuk, dari jiwa yang tidak pernah kenyang dan dari doa yang tidak dikabulkan. Inna huwa liu dhalik wa alqadiru alaih. Thumma i'lamu rahimakumullah. Inna allaha amarakum bi amrin. Bada bihi binafihi wa sanna bi malaikatihi al-muksabihati bi kudsi. Faqala jalla min qail. Inna allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiika wa rasulika muhammad. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وان معكم بفضلك وجودك واحسانك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم آتِ نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب له اللهم إنا خلق من خلقك ناسية بيدك اللهم لا تمنع بذنوبنا فضلك وإحسانك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا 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 غيثا مريئا مريئا نافئا غير ضار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اسقي عبادك وبلادك وبهائمك اللهم اللهم اسقي بلادك وبهائمك وعبادك اللهم لا تجعلنا من القانتين برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون